Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, on se retrouve pour la recette d'un fraisier meringué. Restez avec moi pour ne rien rater. السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في القناة. اليوم غنقدم لكم وصفة ديال الفريزي بالمرانغ. خليكم معايا نوريكم المقادير وطريقة التحضير. Pour les ingrédients, on aura besoin d'une crème chantilly, une pâte génoise, les fraises coupées en deux, les fraises coupées en petits morceaux et le sirop pour imbiber la génoise. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو الكريمة شانتيي، لا بات جينواز، لي فريز مقطعين على جوج وفريز مقطع مربعات صغار والسيرو باش نسقيو به لا جينواز. On commence par disposer les fraises coupées en deux tout autour du cercle. اول حاجه غادي نديرو غادي نستفو لي فريز اللي سبقينا قطعناهم على جوج في داخل الاطار او السيركل. Et pour la crème chantilly, la génoise et le sirop, je vais vous laisser le lien dans la barre d'infos. بالنسبة للكريمة لا جينواز والسيرو غادي نخليكم الوصفة في صندوق الوصف. On met le premier disque au fond et on commence à l'imbiber avec le sirop. غنحطو لا جينواز ونسخيوها بالسيرو ونشربوها مزيان السيرو. On commence par mettre de la crème entre chaque fraise et c'est très important. Ensuite, on met une première couche sur le biscuit et sur les fraises. غنبداو نحطوا الكريمه بين كل حبه ديال الفريز، نداكو عمرهم مزيان باش ما يبقاوش على برا خاوي. من بعد غادي نوضعوا الكريمه على البسكوي ونحطوا القليل من فريز اللي قطعناه مربعات صغار. Après, on va disposer au centre les petits cubes de fraises. من بعد في الوسط غادي نوضعوا لي فريز اللي قطعناهم طرف صغار مربعات صغار. On met le deuxième disque sur les fraises et l'imbiber avec le sirop. غنوضعوا الجينواز فوق لي فريز من بعد نسقيوها مزيان بالسيرو. Ensuite, on met la crème sur le dessus de la génoise. من بعد غنضيفوا الكريمه فوق الجينواز. Après, on la laisse refroidir au frigo 2 heures jusqu'à 3 heures minimum. من بعد غادي نخليوها تبرد في الثلاجه من ساعتين حتى 3 سوايع على الاقل. Et là, on va la décorer avec une meringue française. Je vous laisse la recette de la meringue dans la barre d'infos. وهنا غادي نزينوا الكاطو ديالنا بلا مeringue فرانسيز. بالنسبه للا مeringue غادي نحط لكم الرابط ديال الوصفه في صندوق الوصف.
Une fois qu'on aura fini la déco, on prend un chalumeau et on essaye de caraméliser la meringue. من بعد ما كملنا التزيين غادي ناخذوا واحد الشاليمو ونكراميليزيو لا مورانغ بهذه الطريقه هذه. Et à la fin, on peut décorer comme on peut ou comme on veut. Moi, j'ai pris quelques fraises. وفي التالي يمكن لكم تزينوها بلي فريز ولا بالشوكولا، اي حاجه اللي متوفره عندكم. انا خديت لي فريز وشويه ديال الشوكولا. وصلنا للنهايه ديال الفيديو، ما بقى لي غير نودعكم نقول لكم الى فرصه قادمه ان شاء الله. ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء. Voilà, notre gâteau est prêt et ne vous reste qu'à servir. Bonne dégustation! N'hésitez pas à liker, commenter, partager et surtout à vous abonner. On se dit à très bientôt pour d'autres nouvelles recettes. À la prochaine!